I'll sit in the front seat. Cannot come? No, he's gonna. Oh, there's a Ferrari down here as well. Oh, there's a Gallardo. Yeah, that Gallardo's fun as. The Fiat. Up the car park and. Yeah. I like the no sands. Yeah. That's on. Yeah, I got a turbo and zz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 
actually got two good turbo noises. I have no idea how he got down here. Boy, is he coming? I'll look at some.